Hello NNC viewers khan, jakali la din Monday din, juntu din te maiki manu la against te violence hua laga etu eliminate kura laga ekta International Day la din thaishe. Etu din te Nagaland University laga Lumami campus te ekta bishi bia incident hoishe koi ase. Juntu te ekta professor para ekta assistant professor maiki ke taike allegedly assault kurishina koi ase, aro taike verbally bishi abuse kurishina koi thaki ase. Ite etu professor la naam tu hoishile Sarat Chandra Yani Sethi koina koi ase. Zoology department la ase na koi ase. Tai para tai same department laga ekta female assistant professor ke physically assault kurishe aro muk para bishi bia bia kotha koina gali dishina koi ase. Etu bi office laga working hours te. Yate Nagaland University Research Scholars Forum khan para, Lumami khan para etu laga opor te, professor laga opor te etia police case file kurina etu professor tu hoishile etia arrest kuri loishe eneka koi ase. Report ahi thaka hisab te etu professor para masters students khan ke verbally abuse kurishe koi ase, group of masters students khan ke. Etu laga opor te tahan ke bishi bia bia kotha koina gali dina thakishina koi ase. Etu laga opor te tai para ekta female assistant professor laga opor te physically assault kurishe aro manhandle kurishina koi ase. Etu same department laga. Etu te etia etu forum para etu incident tu hoishile condemn kuri ase aro koi ase ki etu first case nohoi koi ase. Etu professor para tai puila bi enika tai laga unethical conduct laga, unprofessional way te manu khan lote kotha kura, deal kura, dhamki dia, abuse kura, disregard kura enika bishi ase koina koi ase. Etu te tai laga etu actions para tai enika thaka para manu khan la majo te, students khan la majo te, faculty khan la majo te bhui ekta thaki na koi ase. Juntu te etia etu laga opor te strict action lobole karne etia administration lo para tahan demand kuri thaki ase. Etu forum para etu professor laga termination karne demand kuri ase Nagaland University te para. Etu tu hoishile students khan aro faculty la safety karne koina koi ase. Aro professor la opor etia case file kuri dia te professor hoishile Akuloto police station te police custody te ase enika koi ase. Duita student unions, Yimkhiung Akhiro Arihako aro Tikhir Students Union khan para Nagaland government ke 5 day la ultimatum dishe. Etu tu hoishile Nagaland government la side para Eastern Nagaland la choita districts ke satta tribes khan ke 25% job reservation dibo koina koa etu expedite nakura karne, etu jaldi nakura karne student body para koi ase ki yate Nagaland government tu hoishile etu P&AR notification dated 23rd March 2022 aro Guwahati High Court Kohima bench laga verdict 29th September 2023 etu implement kura te fail kurishina koi ase. Etu te state government ke accuse kuri ase ki tahan para numerous bar representation dine etu koa piche te etu same issue te tahan para etu sai dia nai koina juntu para citizens khan, aspirants khan tahan bishi loss khai thaki ase ena koi ase. Tahan la fundamental right compromise kura la ase ena koina etia YAA aro TSU khan para tahan etu ultimatum serve kurile compel hoi jaise ena koi ase. Etu te tahan para ki demand kuri ase etu fulfill kura nai hoishile tahan tu hoishile force hoi jabo ena koi ase, indefinite democratic agitation tahan shuru kurile karne aro sob state events te para tahan abstain kurile, participate nakurile. Etu te state government ke warn kuri ase ki kiba ulta palta hoishile agitation hua time te etu tahan hi responsible hobo enika koi ase. Nagaland Transparency, Public Rights Advocacy and Direct Action Organization para Department of Food and Civil Supplies khan ke 15 days laga ultimatum serve kurishe. Etu tu hoishile PHH scheme tender result declare kurile demand kurina. Etu la opor te organization para department ke etu bi appeal kurishe ki tahan para official papers khan tu hoishile urgently process kurile karne koi ase. Etu hoishile urgent public interest laga basis te. Etu la opor te organization para etu Priority Household Transportation Scheme 2024-2025 la juntu 8 months agete la tender announce kurishe. Etu bi etia etu undeclared thaka karne etu para ekta 109 applications khan majo te ekta uncertainty laga environment ani dishe na koi ase. Etu kunba tender applicants khan tu hoishile tahan paisa tu hoishile interest te para ani na tahan tu 10 lakhs tu hoishile etu tendering process te lagaishe na koi ase. Juntu te etu enika delay kuri thake etu ekta bishi tahan karne diktar hoi ase enika koishe. Organization para tu hoishile etu bi koi ase ki tahan bishi suspicious ase ena koi ase. Ki etu tu hoishile ekta tender amount jama kurila ekta tahan la ekta design, ekta plan nishina ase na. Juntu te 10 crores 90 lakhs paisa tu hoishile etu judi tahan para etia etu jama kurina thaki ase koile etu 57,55,200 rupees tu hoishile tahan 6.6% FD te interest per month 8 months karne paina thakibo enika koi ase. Etu te etia 15 days laga period etu hoishile November 26 para start kurina organization para caution kuri ase ki 15 days bhitor te etu public khan laga demand laga hisab te tahan para sa nai hoishile tahan public gherao or totally blacking out etu FNCS headquarter Dimapur office la bahar te tahan shuru kuribo ena koi ase. Etu la opor etia upcoming Hornbill Festival ahi ase, December 1 ba December 10 tak lobole ase. Etu te etu lakhs and lakhs paisa tu hoishile ahibole tahan hope kuri ase ena koi ase. Etu hoishile mainland India para bahar laga manu khan para Etu organization para koi ase ki tahan la action tu hoishile etu Hornbill Festival khotom hoa piche te hi shuru hoina koi ase. Etu organization para koi ase ki tahan etu issue utha tu hoishile etu public khan laga lakhs and lakhs laga karne ase ena koi ase. Juntu te etu ultimate beneficiaries khan tu National Food Security Act 2013 laga etu hoishile free rice pabo laga, sugar pabo laga, wheat pabo laga, pulses pabo laga, etu karne tahan para etu kotha tu hoishile uthai ase enika koi ase. Dimapur Naga Students Union khan para MRP violation laga opor te action karne demand kuri ase. Khobor ahi thaka hisab te ekta East Police Station te etu la related te ekta shopkeeper la opor te tahan para FIR file kuri dishina koi ase. Etu hoishile etu MRP tamper kura karne, MRP nathakina saman bika karne. Juntu te etu case tu hoishile etia unregistered ase koi ase, officer in charge absent hoina thaka karne. Etu te koa la hisab te ena koi ase ki tahan para etu laga opor te bishi kotha jai thaki ase. Etu karne etu clarify kuribole tahan para etu la opor te press conference matishe koi ase, etu MRP tampering la opor te. Juntu te DNSU president para koi ase ki, ki bi saman bikabi, etu MRP nathakina bikaishe koile, etu hoishile illegal ase ena koi ase. Enika saman juntu te custom duty, GST khan pay kuri thaki ase, etu MRP display kura tu hoishile etu mandatory hobole ena koi ase. Etu te dukandar kun para DNSU khan ke dhamki dishe, tahan para store te inspection kura time te etu laga bi condemn kuri ase. Koi ase ki tahan para dukan te inspection kura time te etu dukandar para bishi tahan ke dhamki dishe koi ase. Etu karne tahan para Saturday din te etu dukandar la opor te FIR file kuri dishe koi ase. Etu te police khan para bi etu store te jaina tahan para bi confirm kurishe koi ase ki saman tahan para bikai thaka te kunba te MRP thaka nai koina. Etu piche te tahan para etu shop tu hoishile, etu dukan tu, store tu hoishile bon kuri dishina koi ase. DNSU khan para tu hoishile warn kuri ase enika such business kura manu khan, jodi manu khan enika MRP nathakina saman bikai thakishile, tahan etu dukan khan tu hoishile bon kuribo ena koi ase. Etu te ki saman bi bikai asile proper MRP thakina bikabole ena koi ase. Etu te etu bi clarify kuri ase ki kunba news channel te report hola ki union para dukandar, etu dukan malik ke tahan la office te summon kurishe koa etu hosa nohoi ena koi ase. Tahan tu hoishile tahan la office te kun ke bi enika summon kura nai ena koi ase. Tahan para koi ase ki etu tahan para ki kuri ase etu hoishile public laga welfare karne kuri ase ena koi ase. Etu la opor te DNSU khan para Dimapur Municipal Council lo te bi etu issue tu sabole karne koi ase. Juntu dukandar khan para proper MRP nathakina enika saman khan bikai thaki ase. Etu MRP regulations citizens khan la welfare karne tahan para bhal para implement kuribo lage council para aro etu enforce kuribo lage ena koi ase. Etu la opor te DNSU khan para etu bi criticize kurishe ki enika offenders khan ke protection di thaka, bachai thaka tu hoishile etu mohan laga kunba local manu khan para, politicians khan para hi ase ena koi ase. Aro etu tu hi corruption ase ena koi ase. Etu laga opor te DNSU para Health Sub Center, Government Middle School Midland te thaka etu bi relocate kuribole karne demand kurishe. Union para warn kurishe jodi etu sub center tu hoishile next academic year tak te etu relocate kurina hoishile tahan nijor course of action lobo enika koi ase. Agniveer recruitment rally mohan Nagaland karne December 16 para luina December 19 majo te lobo ena koi ase. Etu tu hoishile Indian Army khan para announce kuri dishe ki Agniveer recruitment rally tu hoishile Nagaland la shortlist candidates khan la etu din te hobo ena, juntu hoishile Indira Gandhi Stadium Kohima te lobo ena koi ase. Etu te Agnipath scheme laga opor te koi ase etu Naga manu khan laga youth khan karne ekta opportunity ase. Etu hoishile prestigious Indian Army join kuribole ena koi ase. Etu te candidates khan kun khan shortlist hoishe, tahan tahan la admit card tu hoishile Join Indian Army laga official website para download kuribo paribo ena koi ase. Etu hoishile tahan la registered email ID aro password thakina. Etu te tahan jodi admit card download kura te kiba challenges khan thakishile, candidates khan tu hoishile etu Army Recruiting Office Rangapahar tai laga landline number bi dina ase, mobile number bi dina ase. Etu te contact kuribole karne koi ase. Etu recruitment process tu hoishile etu entirely merit based hobo ena koi ase. Etu hoishile candidates khan tu hoishile written, physical aro medical examination pass kuribo lagibo ena koi ase. Etu te Indian Army khan para etu bi koi ase ki jodi kunba manu khan para apni khan la results tu hoishile pass kurai dibo koina kunba agent para enika apni khan ke thokabole koshish kurishile, apni khan enika te naphasibi ena koi ase. Etu fraudulent activity ase aro etu tu hoishile tahan tate ketia bi entertain nakore ena koi ase. Etu jodi enika kiba activities thaka tahan lote encounter hoishile, tahan para etu Army Unit Headquarters, Police Station nohoile bi Army Recruitment Office, etu Army recruit kura la office Rangapahar te thaka etu khan te janai dibo pare enika koi ase. Etu la opor te online common entrance exam juntu hoishile April aro May te conduct kurishile. Etu te etu la results tu hoishile candidates khan ke email la through janai di thakishe koi ase. Nohoile bi official website te bi available thakishe na koi ase. Etu Agnipath scheme tu hoishile etu ki aim kure koile Nagaland laga youths khan ke meaningful employment opportunity provide kuribo laga. Etu la opor te tahan ke nation laga defence forces te anibo laga ase enika koi ase. Etu laga opor te baki details khan sabo hoishile etu www.joinindianarmy.nic.in te jai sai lobo pare. Khobor agete ja agete ekta correction kuribo, etu hoishile Chakhesang Sumi Brotherhood Meet juntu aji la din te lobole ase. Etu chunu moi last khobor te galti para Kohima te lobole ase announce kurise, etu correction kuri ase. Etu hoisile Pfutsero town Phek te lobole ase aji la din te Baptist Theological College ground te, etu bi ekta janai di ase. Ja kali 25th November la din te, chuntu din te, dunia te maiki manu la against te violence hui thaka, etu eliminate kuribo laga ekta din, International Day celebrate kuri thake. Etu laga din te state te alag alag jaga te program loi dikhi ase. Chuntu te enika koise ki moikhan Nagaland te maiki manu la against te violence hua, etu sobse common form tu hoisile, common type tu hoisile, etu domestic violence ase na koi ase. Domestic violence koisile apni jani ase, etu physical hobo pare, sexual hobo pare, psychological hobo pare, or economic bi hobo pare. Enika etu Nagaland te maiki manu la opor te moikhan violence hui thaka te domestic violence sobse number one ase na koi ase. 2023 te 350 domestic violence la cases khan etu register kurina thakishe eneka bi koi ase. Aru baki details khan sabo hoisile screen te di rakhi ase, apni morom para pause kuri sai lobo pare. Moikhan la neighboring state Manipur te hoisile etia situation etia bi tense thaka karne tate mobile internet service tu hoisile aro 2 din para extend kurishe na koi ase. Etu hoisile aji la din te bi aro aha kali la din te bi bon thakibo na koi ase. Etu hoisile Imphal West, Imphal East, Bishnupur, Thoubal, Kakching, Kangpokpi, Churachandpur, Jiribam aru Pherzawl koa district khan te koina koi ase. Etu hoisile mobile laga internet services khan, data services khan koina koi ase. Hoilebi tahan laga broadband service tu hoisile khuli dina thakishe, etu ekta janai di ase. Mizoram laga lone Rajya Sabha MP K Vanlalvena para tu hoisile koi ase ki Manipur te President rule impose kurilai koina etu hi first aru immediate step holai na koi ase. Etu duita communities la majo te juntu violence hoi ase etu rukhabole karne. Etu tu hoisile center tu hoisile directly etu laga opor te intervene kurina etu conflict tu hoisile tahan para etu curb kuribo lage, rukhai dibo lage na koi ase. Tai tu hoisile Mizoram la MP ase, hoilebi tai Manipur la issues te hodai tribal manu khan karne tai kotha kuri thaki na koi ase. Tai para koa tu hoisile Mizo manu khan bishi Manipur te Britishers khan aha age para ase na koi ase. Chuntu hoisile 6 lakhs nishina manu etia bi Manipur te Mizo manu khan thaki ase eneka koi ase. Etu la opor te tai para tu hoisile koi ase ki Mizoram te Aizawl te United Nations International Children's Emergency Fund laga ekta office thakibo lage na koi ase. Etu hoisile Myanmar, Bangladesh, Manipur para kiman ta bacha khan displace hoi thaki ase, refugee hoina thaki ase, tahan ke sabole karne, tahan ke modot kuribole karne eneka koi ase. Rajasthan te ekta maiki 3 mahina age te bacha jonom kura laga C-section la through hoisile pet kati na bacha jonom kura laga. Etu te doctor para pauri na tai laga pet te towel chari dia para tai 3 mahina pura dukh pai na thakishe na koi ase. Etu hoisile government hospital la doctor para etu surgical towel tu hoisile tai la pet te chari dishe na koi ase. Chuntu te 3 mahina nishina tai dukh pai thaki na piche te tai etu surgery kuri na towel tu hoisile ulai loishe na koi ase. Report te na koi ase ki etu tai la pet kati bacha ula time te doctor para pauri na chara la ase koina. Chuntu te etu towel tu hoisile tai laga intestine te pura ghuri muri na thakishe koi ase. Hoilebi surgery kurina etu successfully towel tu hoisile ulai loishe na koi ase. Hoilebi tai la family para Rajasthan High Court te etu doctor la against te case file kurishe eneka koi ase. Union Cabinet para PAN 2.0, etu hoisile PAN card 2.0 approve kurishe na koi ase. Chuntu te etia government para etu sob PAN cards thaka manu la PAN card tu hoisile etu free para upgrade kuribo na koi ase. Etu hoisile QR code thaki na etu upgrade kuribo eneka koi ase. Yate tahan para koa tu hoisile etu notun system tu hoisile etu paperless hobo eneka koi ase. Etu laga opor te etia center para koa tu hoisile etu PAN, TAN, TIN ki ase etu sob tu hoisile tahan integrate bi kuribo paribo eneka koi ase. Ekjun NATO official para tu hoisile eneka koi ase ki Russia la army tu hoisile puila para tu dangor hoi jaise, hoilebi tahan la quality tu hoisile nami jaise na koi ase. Etu tu hoisile 2022 February te tahan ketia Ukraine invasion kurise, etu time te tahan laga military kiman dangor thakishe, etu para tu hoisile etia tahan la armed forces tu hoisile bishi hoi jaise na koi ase. Hoilebi etu time te kiman khatara thakishe, etu para tu hoisile etia tahan khatara komti hoi jaise na koi ase. February 2022 lo compare kurisile Russian army tu hoisile etia iman threat nohoi eneka NATO khan para koi ase. Chuntu para NATO laga military khan tu hoisile tahan time pabo ena koi ase, tahan nijor ke prepare kuribole karne. Russia la President Vladimir Putin para ekta law sign kurishe na koi ase. Chuntu te na koi ase ki tahan la notun army recruits khan, kun khan Ukraine te war khilibole karne tahan recruit kuribo, etu manu khan tahan laga opor te debt charges lagai thaisile, baki tahan la opor te terao lagai na ki ki lagai thaisile, 81 lakhs tak tahan mafi kuribo ena koi ase. Etu tu hoisile kun manu khan Ukraine te jaina 1 saal hoilebi war khilibo ena koi Russia la side pra December 1 pra shuru kurna etu manu khan laga sajai maaf kuri dia la pore tahan laga debt, tahan la baki kiba ena thaisile 81 lakhs tak government pra maaf kuribo eneka koi ase. Russia la military khan pra tu hoisile koi ase ki ekta British national ke tahan pra dhurise koina kun manu tu hoisile Ukraine la side pra Russia lote tahan fight kuri thakishe na koi ase. Etu manu tu hoishile puila British Army te bi tai fauji thakisina koi ase. Tai Ukraine aru Russia la ketia war shuru hoise, etu time te Ukraine ke modot kurina tai Ukraine government lote agreement sign kurina etu fight kuri thaka ase enika koi ase. Ekta bhal khobor ahi thaka tu hoishile Israel aru Hezbollah la majo te Lebanon te juntu bishi jhamela jai thakishe, etu tu hoishile etia tahan majo te ekta ceasefire deal ahibo nishina ase enika Israel ambassador para koi thakishe. Juntu te tai para koishe kintu within days etu settle hobo nishina ase. Hoilebi kunba agreement te kunba points finalize hobole baki ase aru etu hoishile government la approval lagi ase enika tai para update dina thakishe. Juntu etia latest update enika ahi ase ki Israel la Prime Minister Benjamin Netanyahu para etu ceasefire deal tu hoishile approve kurishina koi ase. Etu hoishile Hezbollah lote ceasefire deal in principle approve kurishina koi ase. Hoilebi kunba points, kunba cheez la opor te, kunba deal la opor te tahan etu detailing te tahan sabole baki ase na koi ase. Juntu te tahan etia etu address kuri tahan pura koshish kuri thaki ase na koi ase. Hoilebi Hezbollah lote Israel la ceasefire tu hoishile etia in principle approve hoi jaise na koi ase, aru etu hoishile Israel la Prime Minister Benjamin Netanyahu para hi approve kurishe na koi ase. Matlab Hezbollah lote etia Israel la jhamela tu hoishile olop time karne na dikhibo laga dikhi ase. Jodi kiba ekta bia ulta palta tahan majo te aro hua nai koishile. Aji la last khobor tu hoishile bishi hoshiar kuribole ase. China te ekta 27 years la maiki, tai tai laga gaon te thaka dagi khan aru birth marks khan hatai dibo koina ekta laser treatment tai ja laga. Juntu etu la series of laser treatment lua time te tai muri jaise na koi ase. Etu maiki la ama para koa tu hoishile tai bishi pain hoina etu tai anesthesia mara karne tai bishi pain hoina tai treatment bi olop time karne suspend kuri thakishe na koi ase. Etu te tai la 10th procedure chuli thaka time te etu maiki tu hoishile etu anesthesia cream mara piche te tai ekdam dizzy feel kurishe na koi ase. Ketia etu cream tai la gao te etu jaga te apply kurishe, etu te tai ekdam gao aram napai na achanak pra cardiac arrest hoina tai muri jaise enika koi ase. Etu ekta hoshiar kuribole karne share kuri ase. Etu moikhan la morning khobor hoishile khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor notun update lote aro log kuribo.